Konei ngā tini tāngata kua tae mai ki te hāpai i te kaupapa o Ako Ararau, rangatahi mai, kaipākihi mai. Tino hikaka ana ahau kia tae mai i te rangi nei, kia whakarongo ki ngā kōrero huhua, ngā kai ka hora hei hākari mā tātou i te rangi nei, nō reira he hikaka, ā, koirā te mea tino nui rawa atu. E hīkaka ana a Maioha Ohia o Tauranga Moana kia hoki mai ki te tautoko i te kaupapa o Ako Ararau. Ooh, te ātaahua hoki. E ai ki a ia, ehake i te mea he māmā te kōrero Māori ki te kāinga. He rite tonu to mātou tahuri atu ki te kōrero i te reo Pākehā i te mea kua hāneanea. Nō reira me kaua mātou e mate ki te rokihau i te hāneanea, ā, me wero kē e mātou i a mātou anō. Te wā ka kōrero i taku reo Māori, ka whakaora i taku ngākau. Ko Tohe Haematatahi o Ngāti Mahuta tētehi o ngā rangatahi kua tae mai ki te kaupapa o Ako Ararau. E wawatangi ana ki te whai ngā tapuwae o ngā tohunga nei e noho ana ki te pakihi o Moko 101. Taku rautaki, he whakaora i taku reo, ko te haere ki te kura, ko te whakarongo ki aku kaiako. Nō reira, koia pea te rautaki matua. Te manaaki i te kaupapa, otirā ko te manaaki i ngā manuwhiri, e pai ai te atawhaitia o rātou. Ā, e mātou o Tupuora. Ko Moko 101 tētehi o ngā pakihi kua tae mai ki konei, ki tēnei o ngā kaupapa ki te whakaaturia i ā rātou mahi. He neke atu i te 100 ngā pakihi, ngā tari āwhina, otirā, ngā whare ako kua tae mai ki konei ki tēnei wāhanga o Ako Ararau. Mēnā kua kore te reo, kua kore rawa taku wairua, taku hinengaro e ora ai. Nā hoki, koinā pea tētahi o ngā mea e whakakaha ana i au, taku oranga o te ia rā. He haere ki tō ake marae, he whakarongo ki ō rūruhi, ki ō koroheke, e kōrero ana, e karanga ana i ngā manuwhiri i runga i tō ake marae, āe, koia pea taku rautaki. Nui rawa atu, maha ngā whāinga mō te reo. Engari mātāmua rā ko te rere o te reo, ko te Māori o te reo, ā, ko tāku e whai nei i tēnei wā ko te tika o te reo. Ka mutu ko te rere o te reo te whāinga nui o tēnei kaupapa a Ako Ararau. Kua whakapuaki ngā kaitautoko nei i te nui o tā rātou aroha ki te kōrero i te reo Māori. Macy Kuki, māu kaha.